Maleifua maia sa moa le atunu pele. Se o tātou tāpua I whaatasi atu I le atua I le nei Taeao. Le atuae, o lo watua lava oe, o te ala sa ili I atu oe, ua fia inu lo wanganga I atu oe. Wa umatua nau nau watu I atu oe I le nuku nau mati, e lai loa ai, e le aini vai. Ia o iloa lo malosi ma lo mamalu, e peo no o iloa oe I le malu malu. Wa lo walofa e sili ona le lei lea I le ola. O te vivi atu lava I atu oe I o ula ngutu. O lea o te wha manu atuai I atu oe ao wola. O te si o lima I lo suafa. Tātou te talo mo le angang pa ia. Le atua mamanae, wala whai mai lo watunu ui le nei aso ma le nei Taeao fou. Wa e whao popo I aso lo mātou wola. O mātou atu I o luma se I osi le taulanga o le whawhetai I la ua fio. E alai la mātou tāpua inga a whaia nei. Le ari ie, e whaia fua la mātou tāpua inga nei pe au noa ma lo whaatasi mai. O mātou te talo, a wina mai alo wanganga pa ia na te tau to luaina lo mātou vai vai ma lo mātou le ato atoa. Ina ia o mātou whaia o nei tāpua inga I le moni ma le wha maoni e te tau wai. Ma ia I ua tuai o mea umai le wha sili na o louvi inga. Ono Yesu wala tuai la mātou te talo. Amene. Tātou vi atu I le atua I lono vi inga e tolu se lau ma le lima. Tolu se lau ma le lima le vi inga o le atua.
whaitawina o a fionga pa ia le atua. Mauare tusi whaitau mo I tātou le nei Taeao. Ma le tuse e peru lona mata upu e tolu. A mata o na whaitawina I lona whaiupu mua mua se I o atu le whaiupu e ono. E peru lona mata upu e tolu. O te whaitawina mai le whaiupu mua mua se I o atu I le whaiupu e ono. Whaafonga maia I le whaitawina o a fionga pa ia le atua. O le nei, le auso pa ia e ua tofusia I le wala au mai le langi. I nā mawhauwhauia I le aposetolo ma le osi taulanga sili wa tauina I tātou. O Iesu lea, na whamaoni o ia I le na tōwhia o ia, pe o mose foi o na whamaoni le ainga o le atua. A wae ta uaunga ina o ia I le mamalu e sili lo mose, pe o na sili o le viinga o le saunia le fale I lo le fale. A wae ta I tasi fale ma saunia e se tasi, a o le na te saunia me umalava o le atua lea. Na whamaoni lava mose I lo na ainga uma, o le au auna ia. Ina ia mōli mau o ia I mea o le ātala ina mai. Pei te iane o keriso, o le alo ia e pule I lona lava ainga, o lona ainga I tātou. Pe a whai tātou te tāo whimau I le loto tele ma le mita I le wha moe moe. Wha manu ia mai le atua I le tātou whai tau ma wha longolongo I ana lava a fionga pa ia. Ma ia tū mau atu pē ia te ia no na lava vi inga I le wha vavau. O le launga I le suafa malu le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le amaua ni nai mawhauwhaunga wha le anganga mo I tātou le nei Taeao. Mai le tusi sā tātou whaitawina nei, e peru I lona mata upu e tolu. A o lona whai upu mua mua o le a whai mā tātou matua. Whapea lona whaitawina. O le nei, le auso pa I ai, e ua tofusia I le wala au mai le langi. I nā mawhauwhauia I le apostolo ma leo se taulanga sili ua tauina I tātou. O Iesu lea. Kai mai le manatu au tua rene iase tu sai ma le whasinonga le tusi whailotu le whakasa. A uso pa ia I se wala awina wha le langi. A uso pa ia I se wala awina wha le langi. Holy partners in a heavenly calling. Holy partners in a heavenly calling. Le uluai whai upu o le tātou tusi whai taure nei Taeao lo whapea mai. Le auso pa I ai, e ua tofusia I le wala au mai le langi. Samoai, o lo whasino ia upu ia te oe maa. O I tātou o le auso pa ia Iesu Keriso. Ua tofu foi I tātou malona wala awina mai le langi. E ese foi whaiva mo tātou tiute, ua tōwhia iai I tātou e le atua. Tātou te ngālu lue ai. A whai o tātou o le auso pa ia. Ai sea ua whai mai ai le tusitala le tuse e peru. I nā mawhauwhauia I le apostolo ma leo si taulanga sili. O loo tātou tauina o Iesu lea. Ai mai tātou te mawhauwhau ia Iesu mana o onga. Ai mai tātou te mawhauwhau ia Iesu I lona loto maulalo, ma lona anga malu. Au le anga le lei ma le alofa, ma lona whamaoni. E wholinga mai, wa tātou le whamaoni I o tātou tiute. O le ato atoa foi o na whaatino lo tātou wala awina. Pe ua solo muli ma whaavaivai la tāu o nangao. Ma ua tāu au ina mou e se tuai lo tātou wola
Malo tau soi fua whatua tua i le tua. Wa mafu ai lea wha manatu mo i tātou. Kai le whai upe lua se o atu le whai upe ono. O loa wha matala tala ina ai le ese senga o le wha maoni o Yesu, ma le wha maoni o Mose. Mai o Yesu na wha maoni o ia i lena tō fia o ia. A Mose na wha maoni o ia i le ainga o le atua. Sa wha maoni i le ainga o le atua, o lona wha atua tua fo sa whai mauna malu sianga. A o ia tai le whanaunga Israelu, mai lava i le taimi na ave esa ina ai i la tau mai tu tonu ai kupito, i le mea sa nofo polonga ai. Sa fiso tai le atua ma Mose, o mea o mawhoi na whetala iai le atua, na ia whaia lava i lona ustai ma lona whaambaoni i lona wala a wina. A wasa whaatasi le atua mai ia. Le whaamaoni leo Mose, na o whaatasi ma lona whaamoe i le atua, na taunu atu ai le ainga o Israelu i le manuia, ma le nuu fola ina. Ai peitai, le whaamaoni o Yesu i le atua, o lena tō fia o ia, o wā o ia o le alu. O ia o le suli, e siri lona mamalu nai lo Mose. E le whaia Yesu e peo na whai o le tangata. Ai sea, wā o Yesu, sa whaia o mea umalava talu le amatanga. Mai e peo na siri o le vi inga o le na saunia le whali, na i lo le whali. Mai e pule Yesu i lona lava ainga, o lona winga, o i tātou o le ainga o Yesu. E pule whai o ia i tātou, ai le pule i tātou ia i tātou lava. O i tātou o whale na saunia e le atua, na saunia whai e ia o mea umba, i le tino, le mawhau whau ma le anganga, o le poto whai ma le atamai, ina ia o tātou ana atuai i a te ia. O i tātou o le ainga o Keriso. O i tātou o le au uso pa ia. Pe a whai tātou te tūmau, ma tali tonu whamaoni i a Yesu Keriso. Ma tātou whātua tua i a te ia. Samoa e malau whaafunga i nei Taeao. O a whaiva ma tiute o ngā ruenga whai wa wala uine iai lo tō soifua malo nei yola e le atua. I to tonu o le malo, to tonu o e kalesia, to tonu o a inga maso se ngā ruenga. Wha moe i le atua lo tātou wha moe ngasili. E manu iai mea uma tātou te whaia. O a whainga tā, o alu i tau tātou te whea ngai. O le atua o iai le tali o mea uma. O ia foi e mauai lo tātou toa file mu. O le whamanatu o le tala le leimo i tātou. O le whātua tua ma le whamaoni. E manu iai o tō whaiva matiute. A wā se manuia o nai o tātou tangata. I a inga, nu uma e kalesia, whapea si o tātou atunu. Samoae, tātou mita i le whamoe. Le whamoe lea na whio mai e Jesu Keriso ma le whamaoni o rona alofa mo i tātou. Na ia maliu ai le sātauro ma toe tū manu malo mai le tunga mau. Ina ia whaolaina i tātou, ma tātou maua le ola e whavavau. Manu ia tele whiau malawa singa o le aanga atu iai si o tātou atu nuu ili nei aso. Ona o Yesu, Amene. Tātou toi vi atu i le atua i rona vi inga e se lau fitu sifulumal fitu.
tātou atulu mo le atua i la tātou te talo, ma le te talo whaamanuia. Le atua manai, o e lava o le pule awao o mea umba. O wana e whaia le langi ma le lalo langi i lo lava ma tai sau mo lau mana siri siri ese. E o lava i lau tangata na whai. Ina ia o mātu vivi i la o fio. Wa ala whai mai lo watunu i le nei Taeao. Ma o mātu loto wa whaatumulia i le loto whaafitai. Ma o mātou lau ngutu a whaatumulia i vi inga o lau o fio. Whawhitai lo walofa whaasoa mo lo watunu o Samoa. E a mata mai lava i e mātutua sa i o lava i nai whana witi. Whawhitai i lo wanga le lei. E ala i le poto ma le atamai. Wa e tuina ia i la tau wa whai matai tai o lo watunu. Ono o lātou whaiva ma tiu te whātama, tiu te whātina, a wāse manuia o sio mātou watunu. Whawhitai lau whasoa soani i ulu matai tai o au e kāle sia kerisiano. O au no lau tala le lei. O e olo puna nou whala au mata e whano no manu. A wāle soi fua whale anga o lau whanau. Lea di ie. Whawhitai le tele o au whamunianga mo i mātou. O lau whamalo longa o whamalo loinai mai o le tino sa whenga iai. Whawhitai i lo wanganga whamawhana whana pea o mai o mawhatianga. E te tau ave o mātou tinga uma i o a ao anga le lei. Lea tuai. O lo walofa e lau tele. Mātou tele opo ina. Mātou te le ngā whatauli maina lea alofa. O le ngata ia Samoa, e o whapea fo i le lalo langi ia toa. Whawhitai le au unanga le nei TV whasalalau. Ua mawhai ai ona mātou mafuta whale a inga masio mātou atunu. E ala ia mātou tāpua inga i aso umalawa. Mātou whawhitai ia ua whionga pa ia. O loa wao. Awa ima whaatonu tonu nai la mātou sa vali i o luma. E tusa malau fina ngalo pa ia. Whawhitai lo wanganga pa ia e musuina. Ma whamalo sia i pēlo mātou wola whale whaatua tua i la o fio. Ai whaasiri na lava i la mātou whawhitai. Le tongi ola na e saunia e ala ia Yesu Keriso lo walo. Malona soifua pa ia no foina mai. E whai lea matongi ola mo le lalo langi atoa. Tu ma watu i atoa e le viinga. Le whamanu mo le whanetanga. Nei se yo i le whavavau. Lea tuai. E uiso mātou tau pēa o lo suafa mamal. Ai wale tusalava lo walofa ma sa mātou tali atu. Wao tangata anga sala i mātou lea li ie. Wai sila fia lo mātou ngao i whaleanganga. O le ala lea ua whaasifua i lo watunu i o luma i le nei Taeao. Mātou te whāto ese. Ono wa mātou wa mio le tonu i o luma. Wa anga sala lo watunu i lo mātou wola to i lalo pea. Ina ua mātou le whaia lo finangalo. Ai ua whai lava o mātou loto. Whamangalo tai o lo watunu pe a whai o le tonu. Ma sēra lātou tai ngai mea manuia ai o tangata lau tele. Whamangalo tai o au kāle sia tasi mau au ona tutofi. Pe a whai wa whawai e whanono manu o wale soifua whaleanganga o lau whanau. Whamangalo i mātou uma. Ilo mātou le whamaoni i o mātou tiute. I tu tonu o mātou a inga taitasi. Lea tuai. Te leo mātou se maanga sala. Wa le tau tamali i lea i lau sira whanga ma lau whaafonga anga pa ia. Ina ua mātou le tausi i au polo inga maolai. O le tatalo lo watunu i lau wa fio. Whaapale pale mai lo walofa mo i mātou.
e mā ngalo ai la mātou I whonga nei ta mā. E tusa malo walofa, sina mata ua le toto pa I o lo walu pele o Yesu Keriso. E wha mā ngalo inai lo watu nuu Samoa. Le atu ai o manuia, wa e si la fia mana o ngolo watu nuu. A wa mātou ta talo ma le wha mā walalo I o luma. Tō mai au wha manuianga I lunga o lo ainga. I lunga o lo watu nuu Samoa. I ulu matai tai wha le malo. A watu ia te I la tau le manuia ma le file mu. Le poto ma le atamai. E tai tai nai I o tangata I le manuia ma ia te ai. Wha manuia we ka le sia kerisiano uma. I ulu matai tai I rāla tō ngā luenga. A wasa manuia wha le anganga o lau wha nau wha tua. Wha manuia I au nanga ese a wale saunga le mua o tangata lau tele. Wha manuia na ia mātou wha nau a onga. Le sa I linga o le poto salalau. A waso lato luma na I manuia. Le atu ai. Alofa ngia I lato uma o whea ngai mamai o le tino. Ia iai lau wha malo o longa ta maa. Oe foi o whea ngai ma wha noa noanga. Wha maa whana ina I lato I lo walofa maa whana. Alofa ngia I lato o whia maua lau whesoa swani so se tu. Oe o sawa ina matu la fo ina. O atu iai lau whesoa swani ia I lato. E lalo langi vevesi I taua ma whewai ina. O mala whare nā tura foi wa awhiai le soifua mo le ola o tangata. Ia iai lo file mu ma lau lawe ina. Whamanuia le au ondanga le nei ala ata whaasala lau. Le li pule ma lau whenga luenga I ala ata ngā luenga whaatino. E whaasa sulu a tili atua I pēr lo whina ngā lo lofa mo I mātou uma. Whamanuia ua whionga pa ia pē ona mātou whaitau ma whaalongolongo iai. Whaamala malama a tili e la ua whio. Ina ia o mātou sawa vali ai. Le atuai, o nisi o mātou te talo. Whaatasi ai ma te talo lilo I le loto le tangata lava ia. Whaia pē iai lo whina ngalo alofa. Ai aua lava so mātou whaatau anau. Ao le manuia ma le file mua oe le atua le tamā. Le alofa sili esa Yesu Keriso le whaola. Le mawhatanga le motusia ma oeanga ngapa ia. Tu mau mai lunga o lo watunuu ma le lalo langi atoa. Nei se yoi le whawawau lava. Amen.